Hlub koj yuam kev lawm yog ib zaj neej neeg muab tuaj ntawm ib tug kwv tuaj. Koj hais tias txoj kev sib hlub hauv lub ntiaj teb no, yog vim li cas yus yuav hlub nws mas hlub kawg kiag, hlub tag yus lub siab lub ntsws, tiam sis yus twb tsis paub hais tias thaum kawg nws ho yuav xaus zoo li cas, yuav ua ib txoj kev mob tig rov qab los rau yus xwb. Yog li kom kuv tus ua tij tawm suab los yog tawm lus, muab koj lub neej coj los tham pub rau peb ib tsoom mloog nyob rau saum huab saum cua no mloog ua ke. Yog li ntawd hnub no kuv yuav muab koj zaj dab neeg coj los tham mog tus me kwv ntxawg. Ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, tej zaum tus neeg uas yus hlub tag nrho yus lub siab lub ntsws, tag yus txoj sia, muab hais tias muab kiag yus txoj sia coj mus pauv los yus yeej kam, txawm yuav muab yus tua kiag rau nws los yus yeej kam. Qhov ntawm no yeej muaj coob leej coob tus tau hlub tus twg lawm mas yeej hlub tiag tiag li. Yog li kuv yuav los tham txog tus me kwv no lub neej. Koj hais tias koj tau tham ib tug me hluas nkauj, lub sij hawm thaum ntawd koj tseem kawm ntawv nyob rau hoob mos plaub, nyob rau hauv ib lub nroog. Thaum ntawd koj thiab tus me hluas nkauj no neb tseem kawm ntawv nyob hauv ib lub tsev kawm ntawv ua ke hauv. Tiam sis tus hluas nkauj no, no mas nws kawm qis zog koj, nws kawm yog kawm mos peb xwb. Tab sis nyob rau peb sab uas npab noj zog los yog tias nyob deb nroog zog, ces twb tiav tiav hluas thiab tiav tiav nkauj lawm ces kuj tseem kawm ntawv qis qis. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd tus hluas nkauj no thiab kuv wb sib tham, wb tseem kawm ntawv ua ke thiab los wb yeej sib sib hlub tas zog li. Tej zaum thaum tav su wb kuj mus noj su nram tus hluas nkauj no lawv lub tsev, los yog hais tias wb kuj mus noj fawm los yog mus noj khaub piaj ua ke. Muaj ntau zaus los yog txhua txhua hnub kiag, nws lawj ntawd ces nws los nyob nram rooj vag tos kuv. Ho yog hais tias kuv xub lawj ua ntej ces kuv los mus nyob nrad tos nws thiab. Ces wb mam li ua ke mus, yog wb tsis mus nram lawv tsev ces wb kuj mus noj fawm tom tab laj los yog noj khaub piaj tom tab laj, ces mus ncig ua si tom tab laj ib pliag, txog caij kawm ntawv yav tsaus ntuj ntawd ces wb kuj rov qab los kawm ntawv dua. Thaum ntawd wb yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas zoo tshaj plaws nyob rau peb lub tsev kawm ntawv no. Wb tau sib tham los yog hais tias wb tau sib hlub los tau tsib los yog rau lub hli ntawd. Thaum no peb kawm ntawv ntawd ces yeej muaj ib co phooj ywg. Cov phooj ywg no mas nws ho yog ib co phooj ywg Nplog. Ces cov phooj ywg Nplog no thiab ntawm kuv tus hluas nkauj no no ces lawv kuj yog ib pab phooj ywg thiab. Tiam sis kuv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas nws thiab kuv twb ua nkauj ua nraug zoo npaum li no lawm, es cas nws ho ua phooj ywg tau rau ib co me nyuam tub hluas Nplog li ntawd thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces pab me nyuam tub hluas Nplog no muaj ib tug ces nws nyiam kuv tus hluas nkauj no heev li thiab. Ces muaj ib hnub ces nyob rau peb zos hauv muaj ib tug no tub hluas mus yuav poj niam los, ces peb tseem mus noj tshoob. Thaum ntawd lawv ua npav caw tuaj ces peb tseem mus noj tshoob. Thaum peb mus noj tshoob ces kuv kuj tau yaum kuv tus hluas nkauj no, ces kuv coj kuv tus hluas nkauj no peb mus noj tshoob ua ke. Thaum peb mus noj tshoob ntawd ces peb mus noj tshoob txog 11 moos ib tag hmo ntawd, ces kuv tau xa kuv tus hluas nkauj no los mus tsev. Xa nws los mus tsev ces nws mus rau hauv tsev lawm ces kuv mam li rov qab mus ntawd, ces kuv mam li rov qab mus nram peb lub tsev. Thaum kuv mus ces nws cov me nyuam phooj ywg Nplog ntawd thiab nws tus me nyuam hluas nraug Nplog ntawd, nws paub lawm hais tias kuv yeej yog nws tus hluas nraug ib txwm lub zoo. Ces pab me nyuam hluas nraug Nplog no lawv tseem tos kev muab kuv ntaus. Thaum lawv muab kuv ntaus ces lawv plaub tsib leeg diam ces lawv muab kuv ntaus. Ces muab kuv ntaus ces kuv sab tes dam ob ntu nkaus, ho kuv taub hau ces ntuag, ces pom txhib taub hau los yog tias thaum ntawd ces kuv yeej tsis paub li lawm. Lub sij hawm ntawd ces kuv yeej tuag li lawm. Ces pab me nyuam hluas nraug Nplog los yog nws pab phooj ywg Nplog ntawd thiaj li muab kuv luag los pov rau ntawm lawv lub qhov rooj. Tab tom hmo ntawd lawv muaj ib tug niam tais tuaj pw hauv lawv lub tsev hauv thiab. Ces lub niag caij lub nyoog ntawd no mas lawv saib saib nees ces no lawv saib ib daim niag nees dab txaus txaus ntshai tas zog li thiab. Ces lawv saib daim nees ntawd tag ces tus niam tais ntawd txawm hais tias yuav tawm tuaj mus tso zis rau es mam li los pw. Ces lub sij hawm thaum ntawd no tus niam tais ntawd txawm sawv tuaj mus tso zis, ua li cas qhib plho qhov rooj tawm plaws tuaj rau sab nraud, ua cas kab kiag teeb na cas ho kab teeb pom kuv. Lub sij hawm ntawd kuv ces ntsej muag thiab kuv lub tsho ces hnav lub tsho dawb tuaj sab hauv qab ces ua rau kuv ces lo ntshav tag li, ho lub ntsej muag ces lo ntshav tag. Ces thaum ntawd kuv ces yeej zoo tas nkaus li tus neeg uas twb tuag lawm. Ces ua rau tus niam tais ntawd poob siab loj heev li, ua rau nws tau ntshai tau ceeb loj heev. Ces nws mam qw tawv tawv ces kuv tus hluas nkauj no txiv thiab nws niam lawv mam li tawm plaws tuaj hais tias yog ua li cas. Ces nws mam li qw hais tias ua li cas muaj niag pw ntawd es ntshav li ntshav xwb thiab. Hais li ntawd ces lawv mam li los kab teeb saib. Thaum lawv los saib ces ua li cas ho yog kuv. Thaum ntawd yog kuv lawm ces mam qw los hais tias kom kuv tus hluas nkauj los saib es ua li cas rau kuv lawm. Ces nws mam li nqis los txog ces nws mam li los saib. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces nws mas txhawj tshaj plaws thiab nws tau quaj tshaj plaws li. Nws khaws nkaus kuv ces nws quaj los quaj hu los hu kuv, ces kuv yeej tsis hnov li lawm. Ces lawv tau muab kuv thauj mus rau nram tsev kho mob los yog thauj coj mus ntxuav nrad. Ces lawv thauj kuv mus txog nrad ces lawv muab ntxuav tag ces lawv hais tias sab tes daj ob ntu nkaus thiab nws lub taub hau raug sab heev lawm, ces yuav coj xa coj mus kho lawv nram Vias, nram tsev kho mob loj mas thiaj li yuav kho tau. Yog li thaum ntawd thiaj li muab kuv xa tuaj mus. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv pom kuv li ntawd ces lawv mam li hu mus rau kuv niam thiab kuv txiv. Ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov kwv tij lawv mam li dhia nram tsev tuaj txog, ces pom kuv twb zoo li ntawd lawm xwb. Mas ua rau kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov phooj ywg los yog cov kwv tij lawv mas chim tshaj plaws li. Lub sij hawm thaum no lawv hais tias yog paub tus neeg ua li no rau kuv, los yog hais tias ntes tau tus neeg ua li no rau kuv mas lawv yuav muab tua kiag pauj kuv xwb. Ces lawv mas chim siab kawg nkaus. Lawv hais npaum li ntawd los thaum ntawd kuv yeej tsis hnov li lawm. Ces lawv thiaj li nrhiav tau tsheb ces thiaj li coj kuv tuaj mus kho nyob rau hauv Vias Cas. Thaum lawv coj kuv tuaj mus kho nyob rau hauv Vias Cas ces kho tau ib lub hlis nkaus. Tuaj mus txog hmo ntawd tag kis ces kuv mam li xeev. Ces thaum kuv xeev los ces kuv sab tes dam lawm, lawv tsuas muab cov pun coj los cam tag rau kuv sab tes ntawd xwb ces kuv yeej tsis paub dab tsi li lawm. Ces lub sij hawm ntawd kuv lub taub hau los cas yuav mob tag npaum li. Ces lawv mam li nug kuv hais tias yog vim li cas kuv ho zoo li no. Ces kuv mam li xav xav, ces kuv mam li xav tau ib qho me, xav tau ib qho me me. Ces kuv mam li hais tias twb yog hmo ntawd no kuv coj kuv tus hluas nkauj ntawd, wb mus noj tshoob ces thaum wb mus noj tshoob los ces kuv coj kuv tus hluas nkauj xa nws mus tsev lawm. Ces kuv los tsev ces kuv los txog pem kev ces txawm muaj ib pab me nyuam nplog tos kev ntaus. Pab me nyuam nplog ntawd ces kuv yeej paub kawg, ces lawv tos kev es lawv muab kuv ntaus xwb. Pab me nyuam hluas nraug no los yeej yog kuv tus hluas nkauj lawv sib paub thiab, es ntshe kuv coj kuv tus hluas nkauj mus li ntawd ces ntshe lawv chim, los yog lawv yeej muaj siab rau kuv tus hluas nkauj lawm thiab ces lawv thiaj li tos kev muab kuv ntaus li ntawd. Yog li ntawd thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov kwv tij lawv paub li ntawd, ces lawv thiaj li rov qab los mus. Thaum lawv rov qab los mus txog ces lawv thiaj li mus hais rau tub ceev xwm. Ces tub ceev xwm kuj tau mus muab pab me nyuam tub hluas no ntes tag nrho. Lawv muaj plaub leeg diam, ces muab lawv ntes tag nrho. Ces nyob rau xyoo ntawd, hauv lub tsev kawm ntawv hauv ces lawv muab tag nrho plaub tug me nyuam nplog no laij tawm tsis pub kawm ntawv li. Ces tom qab ntawd lawv muab coj mus kaw tau ib lub xyoos tom qab ntawd. Ces thaum kuv zoo kuv tawm hoo maum los lawm ces peb mam li los sib hais. Ces los sib hais ces kuv cov kwv tij thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias tsis hais dab tsi li, yog lawv tso tau 50 lab ces plaub ntug tag, thiab tej qi tshuaj tuaj mus kho mob rau hauv tsev kho mob ces lawv niam lawv txiv lawv tuaj yuav tsum tuaj du lug thiab yuav tsum muab 50 lab coj los kho kuv, ces plaub ntug tag. Ho tsis yog li ntawd no ces lawv thov ntaus tus neeg pauj, thov ntaus tus neeg, cov neeg ntawd rov qab pauj rau kuv xwb no. Ces lawv sib hais sib hais los mus ces nplog los txom txom nyem xwb thiab ces kuj sib thov sib thov los ua 40 lab ntawd. Ces lub sij hawm puag thaum ntawd ces kuv zoo los, ces kuv tus hluas nkauj ntawd nws haj yam hlub kuv tshaj qhov qub. Ces lub sij hawm no ces nws tuaj zov kuv, tuaj nrog kuv nyob, ces tuaj tu kuv, ua mov rau kuv noj, muab kuv da dej. Zoo nkaus nws yeej hlub kuv tshaj plaws li. Tab sis tom qab ntawd kuv twb zoo ib lub xyoos tom qab ntawd no, wb kuj rov qab mus kawm ntawv. Rov qab mus kawm ntawv ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias nyuaj dhau lawm. Yog li ntawd kom kuv yuav kiag los yog hais tias lawv mus nqis tsev hais kiag kuv tus hluas nkauj no rau kuv es thiaj li tsis nyuaj nyuaj. Ces lub sij hawm thaum ntawd lawv thiaj li hais tias kom kuv yuav tus hluas nkauj no, thiab hais tus hluas nkauj no ces nws tias yuav los nws yeej yuav no, nws yeej kam yuav kuv. Ces lub sij hawm thaum ntawd nws thiab kuv wb thiaj li tau sib yuav. Wb sib yuav los tau peb lub xyoos tom qab, tiam sis txoj hmoo tsis muaj xyov ua li cas, thaum zoo mas zoo tiag tiag li, cas thaum phem yuav phem tshaj tshaj plaws li. Yog li ntawd wb sib yuav tau ces nws niam, kuv tus hluas nkauj no niam tais thiab yawm txiv lawv muaj ib co kwv tij nyob rau hauv nroog Vias Cas, kuj yog ib co neeg ua laj ua kam loj nyob rau hauv, ces thiaj li hais tias no kom wb tuaj mus kawm lawm hauv, kuv tus hluas nkauj no thiab los yog kuv tus poj niam no thiab kuv wb tuaj mus kawm rau nram Vias, es cov txiv hlob thiab cov txiv ntxawm lawv nyob rau nrad lawv mam li nrhiav chaw kawm rau wb no. Ces thaum no wb thiaj li tau tuaj mus kawm nyob rau hauv Vias Cas. Lub sij hawm thaum wb tuaj ntawd ces kuv los muab hais lo lus tag, kuv los kuv sab tes yeej xiam oob qhab me ntsis lawm thiab. Kom muaj muaj zog ua tau hauj lwm zoo zoo li thaum tsis tau dam ntawd ces yeej tsis npaum li ntawd lawm. Ces thaum wb tuaj ces wb tuaj nrog ib tug txiv ntxawm lawv nyob, ces wb mus kawm ntawv los yog mus kawm ua hauj lwm. Thaum wb mus kawm ntawv ces wb twb kawm ntawv tiav. Thaum wb kawm ntawv tiav ces kuv tus poj niam thiab kuv wb tuaj ntawd ces nws tuaj pom deb pom dav pom kev vam meej. Ces thaum no nws txawm pauv siab lawm zuj zus, yus hais los zoo nkaus li nws tsis mloog yus hais li lawm. Nws mus kawm ntawv ib hnub ib hnub los, los yus hais tias cas hnub no koj yuav mus ib hnub nkaus li, es zoo nkaus li Koj kawm ntawv twb nyob ze ze xwb thiab es koj mus kawm li cas 4 moos xwb koj twb so lawm los yog twb lawj lawm ua li cas twb 7 8 9 moos tsaus ntuj koj mam li los tsev xwb. Thaum no ces nkaus li muaj txoj kev tsis sib nkag siab tuaj lawm. Thaum no kuv tus poj niam ntawd, wb tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog ces nws tuaj mus muaj tej phooj ywg, muaj tej muj khub tej ces yaum nws mus haus dej haus cawv, yaum mus haus npias, yaum nws mus ua si rau ub rau no lawm xwb. Ces thaum no nws cia li tsis xav hlub kuv li lawm. Yog li ntawd, muaj ntau zaus wb tau sib cav sib ceg, nws tau hais rau kuv hais tias xiam oob qhab li kuv kom tsis txhob hais hais nws. Nws tsis xav tau ib tug txiv uas xiam oob qhab li nws, thiab nws tsis xav tau ib tug txiv uas xiam oob qhab li kuv. Kuv twb xiam oob qhab li ntawd lawm es kom tsis txhob qw qw thiab tsis txhob hais hais nws, kom nyob twj ywm. Ib tsam ces nws yuav muab kuv lawb mus kuv tsis muaj lub chaw nyob. Ces ua rau kuv tu tu siab tas zog li. Yog li wb kuj tau sib hais, thiab kuv kuj tau hais rau tus txiv ntxawm lawv, ces tus txiv ntxawm lawv kuj hais rau nws thiab. Tab sis ua ib tug neeg nyob, thaum nyob rau pem toj siab los yog nyob rau hauv ib lub nroog me me, thaum no nws kuj tsis tau pom deb pom dav, nws kuj yog ib tug neeg mloog lus, kuj yog ib tug neeg zoo nkaus li txawj xav thiab. Tiam sis tau tuaj mus nyob rau hauv nroog loj, tuaj mus pom deb pom dav, tuaj mus pom ntau tsav ntau yam, tuaj mus pom kev vam meej ntau, yog li nws thiaj li fav siab, nws thiaj li ua ib siab hais tias nws tsis kam yuav kuv lawm. Kuv yog ib tug neeg xiam oob qhab thiab kuv yog ib tug neeg tsis muaj lub neej, nws yuav tsis muaj txoj kev vam meej rau nws lub neej lawm yav pem suab. Yog li ntawd nws thiaj li tau hais tias tsis yuav kuv. Ces thaum nws tias nws tsis kam yuav kuv lawm ces nws tib hais tias kuv dam tes thiab kuv xiam hlwb, ces nws thiaj li khiav tsis kam nrog tus txiv ntxawm ntawd nyob lawm thiab. Ces nws khiav rau ub rau no, ces nws tsis kam li lawm ces nws tau hais mus rau nws niam thiab hais rau nws cov txiv ntxawm ntawd hais tias yog lawv tsis nrauj kuv ces no nws yuav tuag, nws tsis kam yuav kuv lawm. Ces lawv ua tsis tau li cas, ces thaum no teeb meem tuaj lawm, teeb meem nyuaj tuaj lawm ces thiaj li hais los rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li hais tias tsis ua li cas, yog hais tias nyab tsis kam yuav koj lawm los kav liam es tso nyab mus nyab. Koj txoj kev hlub yav tag los koj hlub nws hlub tshaj plaws, koj txoj sia los yog twb yuav luag tuag rau nws, qhov koj xiam oob qhab tag ko twb vim yog nws, twb vim yog nws thiaj ua rau koj xiam oob qhab tag li ko. Neb twb sib qawm tau ua neej lawm los nws tseem tsis hlub koj thiab, hnub no nws tseem yuav muab koj tso tseg. Yog li ntawd, kom kav liam es tso nws mus nws. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais li ntawd rau kuv, ces kuv chim chim siab tas zog li, thiab yus tu siab tshaj plaws. Ib hnub mas tsis paub quaj tsawg zaus thiaj li tsaus ntuj. Yog li lub sij hawm thaum ntawd kuv thiaj li tau txiav txim siab, kav liam puas chawj, nws thiab kuv wb sib hlub ces ntshe yog yuam kev lawm xwb. Wb sib yuav tej zaum yuam kev lawm. Kuv thiaj li txiav txim siab so kiag kuv lub kua muag. Hnub ntawd kuv thiaj li tau tsiv tawm hauv nws ib tug txiv ntxawm hauv mus xauj ib lub tsev rau kuv nyob kawm ntawv. Thaum ntawd kuv niam lawv thiaj li tuaj xauj ib lub tsev rau kuv nyob kawm ntawv, ces kuv thiaj li tau mus nyob hauv kuv lub hoob ntawd kawm ntawv. Thaum kuv kawm tag ces kuv thiaj li tau rov qab mus rau pem zos. Ces niaj hnub nim no kuv tus me poj niam no ces nws ua lub me neej kuj zoo zoo tas zog li lawm thiab. Tab sis qhov kuv tu siab tshaj plaws, Kuv tu siab hais tias ua cas nws thiab kuv wb yeej sib hlub tshaj plaws li, tiam sis wb twb ob leeg tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv, tuaj mus pom txoj kev vam meej, pom txoj kev zoo, es nws ho pauv siab ntawm kuv mus lawm. Kuv mas tu siab tshaj plaws. Tej zaum ntshe kuv tshuav nws nuj tshuav nws nqi los yog hais tias tiam tag los kuv tseem ua ib tug neeg phem rau nws heev, es tiam no kuv los ua ib tug neeg zoo, los lees kuv tej kev txhaum los ua pauj kom tag rau tiam tag los xwb los yog vim li cas. Yog li ntawd zaj neej neeg no kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Lwm zaus peb mam li sib ntsib dua, thov kom txhua leej txhua tus tsuas tau txais txoj kev noj qab nyob zoo.